Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zendilla maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot rakí buli hoiyóre. Yián to ekkán Borma zubanor ekkán hóbor, yián óilde siñçí. Uggwá manúic dehódde yá, átor maze habos uggwá loi, golar maze ekkán maflar beraiyóre dehódde yá. Uottú, ibá óilde Daw Aung San Suu Kyi r fua. Daw Aung San Suu Kyi r fua, ibá tákede Bortaniyar maze, Englandor maze fua ibá tákede. Aung San Suu Kyi r fua, buijjó né? Toi ibár átor maze dehódde yá siñçí. Siñçí yián har hañsé lekédde hoi faro né? Tamu dhoka goi Ujisu Min Aung Hlaing or hañsé siñçí yián lekédde, buijjó né? Tarík óilde February 1 tarík 2025, aijjar tarík eriya. Tamu dhoka goi Ujisu Min Aung Hlaing or hañsé dase yián lekédde íte. Óde añár maa Daw Aung San Suu Kyi ziyólor maze foijjé de híbattu dase sehet bála no táibo, íbare dabai gora foribó. Íbare dase dabai goríbolla buli ere dase zorurot, íbattu bout kessú zorurot. Aijja ziyólot foijjé de, February aijja 1 tarík óile dase hóde aijja 4 bosór furaiyé. Ítar maa bóle 4 bosór furaiyé ziyólor maze, buijjó né? Toi yar age zibá uggwá APP saiya, Thik híine hóde uggwá sing accíl, fui accíl, híbare hóde Daw Aung San Suu Kyi loi dehá goríbolla buli ejazot diya no za. Yar baade Aung San Suu Kyi r dase family member loi dase dehá goríbolla buli ejazot diya no za. Ítara hotá óilde hotá buzón né? Ére aró bout beci lamba lekí, añí lamba no zair. Te íte ehón hoité saádde, hóde añí Bormar decór manúic óite, mani decóitta ókkol óite, ar duniyar dase ekka baduka baza ókkolore añí aros goijjóm de añár maare eri diya zouk. Yar baade hóde añí Englandottu, siñçí yián lekédde, añí Englandottu Bormar maze ailé, hás gorí añáre añár maar loi dola óibolla buli ejazot diya zouk. En hoiyóre, Min Aung Hlaing or hañsé siñçí yián lekí diya. Hotá buijjó né mor báiyain? Ére aró bout lamba lekí, zará Bormís fori zano, onora fori zaile buzi fariba. Ei adhíkka hotá óilde yián. Tar maarttu ehón 4 bosór furaiyé ziyólhánor maze, aijja February 1 taríkor maze, hóde, añár maa 80 bosór umor óiye, 80 bosór furaibó. Toi maarttu dase dabai ocútor beci zorurot ehón, íbar gaar sehet bála no táibo. Toi íbare dase yar age yó, Ceceni hóde uggwá tonzim híbare yó dehá goríbolla buli Aung San Suu Kyi loi ejazot diya no za. Ar Aung San Suu Kyi r honó family loi dase dola óibolla ejazot diya no zar. Buzón né? Toi hás gorí añí dase Englandottu añí Bormar maze ailé añáre dase maar loi dola óibolla ejazot diya zouk, en hoiyóre siñçí yián lekí di. Aijjó no aiyé íte. Ailé maare dehá goríbolla maar loi ejazot magedde Min Aung Hlaing ottu. Toi yián mani óilde duniyar aró zará Bormís fori zano, ére sigon sigon hotá ókkol lekí buzi fariba. Edhíkka hotá óilde yián. Toi hoitám saidde, Aung San Suu Kyi uggwá bura manúic. Aijja 4 bosór óiye. Aijja February 1 tarík 2025, aijja 4 bosór óiye. 4 bosór furai giyé de íbar family loi dehá goríbolla ejazot no de, zog de family loi dehá goríbolla ejazot dibo. Baáttu zimmadar ókkol zadde, ín loi dase ejazot, íbar loi milibólla ejazot no de re. Tui fua óiyore tore ejazot dibo né? Ar tui táke de aré baár gule. Buzón né? Englandor maze táke hós. Tui to siñçí lekí ítar hañsé aros goille íte manibo né? Ar duniyar maincóre ar de Bormar decóitta ókkolore aros goródde, íbare eri dibolla, eri dibo né? Mori zaibo de ziyólhánor maze. Ín zalem military ókkol né. Maare ki eri dibolla gálai de né? Héçe ziyólot maze mari félaibolla gálai de. Duniyai dóribo buli mari féli no faredde. Yián ki fura duniyai no buzér né? Bekkúne buzér. Military hókumote Aung San Suu Kyi re mari félaile, military de ende ya genocide or asami. Aung San Suu Kyi re mari félaile, Aung San Suu Kyi r party ókkol baáre dehódde né, NUG óite, CRPH óite, yó ki ki hoó aró bout bout party ókkol bekkún Aung San Suu Kyi r party gura decóitta ódde. Tóile ítara Min Aung Hlaing ore maf dibo né? Tóile Min Aung Hlaing or uore de asé aró beci pressure ókkol aibo. Ei hísabe mari féli no faredde. Te íte ki hoó de, ebbare añára Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoó de, añttáiya maijjó fán, masó no more fán. Buijjó né ya? Héengorí burí gola felaiyé dé. Héçe ziyólhánar bútore honíkkare dehá goittó de ejazot nái. Military hoi fare íte biyáre mori zaibói de yián. 80 bosór furaiyé íbar boyos. Tui ar hobosar táibo beçi íba. Tui ziyólor maze húd behúd mori zaibói. Hono thík moto dabai hái no fare, dabai goittó no de. Tar mani mari felon, mani eri. Ende de mari felaito. Ende gola sibi mari felaito, mari felai military en goyore mi online maijje hoi. Peicar ende yad asé, genocide or asé, asami te. Aung San Suu Kyi re mari eri asé, arek asami bonibo. Ei hísabe Aung San Suu Kyi hoóde íba to buri, ende mori zaibo, ziyólor bútore tók goi. Ere honikalla dehá gori fela ijazot nai. Hoi gola ijje de re, tui fuwa goice na. Hé, boice Aung San de meçir bútore abba uri aiyé de, íballe dóri fela ijazot no dibo. Zalem military. Tui siñçi yián lekíyore faida asé na, hono yián hoile zai dibo. Tui lagane siñçi ekkan lekíyore, in hodún de asé, ki hoitam Allah. Hí military manibo né? Hí zalem ókkol. Khair, mor bái, en zara Burmese forijan, ere ar bout siyon siyon hotá gún lekíbo. Añára hoile noóile yó Mog bagir mutallek, Mog bagi hondilla gori zulum goredde Chin Pine maze, yiánor mutallek Koumi hoódde, e koum híbaye Bharottú táire, Malaysia wagaira táire, yián lekíye de. Hotá buijjó né? Tóile yián añí betta gori onoráre buzái di. Zara Mog bagire support gorór, Mog bagi de asé Arkanor zobinot Rohingyare zulum goredde, genocide goredde, híinore de asé onoráttu de asé luwai rakíyore, Moge zulum no gorer, Mog bagi zulum no gorer, en hoiyore duniyar muúntu hoór. Ar zulum goille hodin nizor koumor tonzimor uore óiya noiya elzam ókkol tuli dódde báiya, hé? Hé, onorá iín gom gorí hóbor fúnoya. Eçé baár mulukot Malaysia wagaira giyói de Koumi hoódde Chin Piner de asé Chin ókkol. E Chin ókkole, Mog bagiye Chin Piner maze zulum goredde híinor mutallek eçé lekíye de. Eçé lekédde, Mog bagi e party hoódde híbaye de asé insaniyotor hélaf zulum goijjé de yiánore fiçóttu luwai rakíyore de asé Paletwa cóoror maze cánti óiye, Paletwa de asé be aram ói giyói, cánti ói giyói, en hoiyóre de asé tuáñra de asé hodin banawati media diyóre ziyán hoó faiyó, hotá iínoré de asé abar fiçóttu luwai rakíyore de asé, aiforé luwai rakí, Mog bagi zulum goredde yiánoré luwai rakí, Paletwa maze cóoror maze cánti óiye, en hoiyóre ziyán tuáñra media wagaira di hoó faiyó. Hotá iínoré de asé abar Paletwa maze Mog bagiye banaiyé de council, PC hoódde íbar uggwá, U Myo Thwai hoódde íbaye ziín hoiyé, íinoré añára keénkuwa gorí, íinoré añára eteraz gorí. En hoiyóre baár mulukor maze giyé óide Chin ókkol, Koumi ókkol ítara hoódde. Buijjó né? Ere nisottú lekíye de February 1 tarík 2025. Nisottú lekíye de Chin Pine Paletwa hoódde, Chin Piner Paletwa elakar maze Mog bagi e party hoódde híbaye de asé Lukuñi hoódde insaniyotor hélaf zulum goijjé de yiánoré de asé bekkúnoré fiçóttu luwai rakíyore Paletwa cóororé cánti óiye buli hoiyóre de asé endilla yom song gorí media ókkole ziín hotá ókkol hoiyé. Buijjó né? Íinoré fiçóttu de asé luwai rakíyore Paletwar council uggwá, PC r de asé uggwá, U Myo Thwai hoódde íba ziín hotá ókkol hoiyé. PC Paletwa council uggwá hoódde íba Mog bagi banai de uggwá uggwá takriban. Íbaye u Mog bagir aiforé subaiyóre de asé tuáñra ziín Paletwa maze cánti óiye, en hoiyóre ziín hotá hoór, e hotá íinoré mutallek hoódde. Híinoré añára keénkuwa gorí, en hoiyóre Malaysiar maze foóñiccé óide Koumi Lumiu. Koumi hoódde koum híine, giyé óide January híbar 31 taríkor din goto hailla ari aijja de February 1 tarík. Ítara yiánoré hoiyé en hoódde. Añára hotá íinoré keénkuwa gorí, íinoré eteraz gorí, tuáñra aiforé Mog bagir aiforé subai rakíyore Paletwa maze cánti óiye fán fán gorí tuáñra yom song goríyore ziín media wagaira di hoó faiyó. Íin aifor gín subai rakí, tuáñra cánti óiye buli hoi ziín hotá ókkol eçé hoór. Íinoré añára bilkúl keénkuwa gorí. En hoiyóre, e Koumi hoódde ziín Malaysiar maze foóñiccé goi, ítara yiánoré eteraz goijjé de. Aró nisottú hoódde hondilla goto giyé óide January 31 taríkor din. Uggwá tonzim zibáye de asé online or maze aiyóre thiañ foicá tulé de bóle, er nam tam lekí añí dulamba no zair. Thiañ foicá tulé de mani Mog bagi ókkolor iya. Paletwar zibá e council uggwá asé. Ejeni Mog bagi torfóttu ítara thiañ foicá tulé de. Zibá Paletwar council uggwá, U Myo Thwai hoódde íbaye de asé. Paletwa cóoror maze de asé. Mog bagi e party ye hoóde iskul ókkol kúli diyé, hé, táiye ya. Iskulor maze hoóde Mogor de asé zatiyo gana wagaira gar, héçe de asé fonná ókkol forar. En hoiyóre ziín hoiyé, íin ar cánti óiye hoiyóre hoiyé, íin bekkún misá hotá. Íin bekkún misá hotá. Íin tará goi yom song goródde. Iínoré hoódde añára Malaysiar maze aiccí dé, koumi miyun ókkole añára yiánoré keéngorí gorí. Koumi hoódde zat, híbaye añára iínoré keéngorí gorí hoódde. Hotá buzó né, añára iínoré eteraz gorí, biccác no zai. Íba misá hotá. Tuáñra aiforé cufai rakíyoré, añára iskul kúli diyí, eçe de asé, fonná forair, iín tin wagaira ziín hoór cánti óiye, Kolomor maze iín bekkún misá hotá. Te Malaysiar maze foóñiccé dé koumi miyun hoódde, koumir zate zat ítara hoódde aró hondilla hoilé, Mog bagir de asé, Mog bagiye Polwar de asé, mani ze tarikor lóti kobza goijjé, buijjó né, e tarikor lóti, decóitta manúic bóle, koumi ókkol eriya, koumi ókkol Chin Pyin ottú, mani 20,000 foijjonto nassó kiyó, 20,000ttún aró beci bóle, Mizoram hoódde Indiyar uwa, Mizoram héçe dai ói, Haka hoódde héçe dai goi, ar Rengun foijjonto dai goi, ar wagaira wagaira zagar maze asé, Chin ókkol hoódde dai goi, ze tarikor lóti Mog bagiye Chin Pyin e kobza goijjé. Hotá buzón né? Ehón Polwar maze Chin hoódde e koum hín bái nai fán. E nai de hín loi giyé goi. Engori hoór uwa. Ar buijjó né, Januarir, giyé de Januarir, 2 hafta ager hotá eriya. Mizoramor maze bóle, aró 100 foijjonto e Chin Pyin ottú manúic ókkol dai eçe giyé goi. E Mog bagi zulum ókkol sói no fari, buijjó né? Te iín de asé ziba uggwá hotá hoiya, mani, ei Mog bagi banaiya kounsir uggwá zibar nam U Myo Thai hoódde beci hotá hoiyé. Iín de asé bekkún misá hotá, iín de asé añára yiánoré keéngorí gorí, en hoiyóre, eçe likké de, buijjó né mor báiyain. Eçe aró beci lamba gorí likké, añí dui lamba no zair. E hotá uán hoibálla saiyum hámaká. Zará Mog bagiré support gorór mor báiyain, buzón né? Hotá yián eçe ki ki likké, iínoré gom gorí onorá fúniyoré, buzíyoré, foriyóre, buzíyoré. Eçe aró hokkán farar namó diyé. Buijjó né? Lele, iín farar nam diyé diya. Ítara lagatar zulum gorédde Mog bagi ókkole. Hoódde Lele hoódde ekkán zagar nam híyan. Tinseng hoódde ekkán zaga. Cile hoódde ekkán, Cile Kowe. Ducong wa. Settegung. Tiking wa. E iín bekkún fara nam. E fara hín maze de asé Mog bagi ókkole tuáñra Moga fonná foraibálla, Borma fonná foraibálla, endilla de asé mitin ókkol goijjé hoódde, decóitta, iya, iskuliya fuain ókkol, seya seya ókkolore eçe foraibálla bóli tuáñra zin hoiyó, ítara iye de asé dhore no forar eçe. Tuáñra zin forar, ítara fonná forar eçe hoiyó, iín de asé, bekkún misá hotá iín de asé, eçe seya seya ókkole de asé iskuliya fuain no za eçe, ar maiya fuain ókkole seya seya ókkole de asé no za kiyólla ítara dhora. Héçe Mog bagi ókkole de, ar oto military hókumot zaiyóre, mani, bumbari goríbo, héçe ore ítara de asé, héçe iskulor maze fonná no fora. Lekin tuáñra ki hoiyó? Añára héçe iskulor maze fonná forai, seya seya ókkole fonná forai hoiyó, iín bekkún misá hotá. Yar baade, héçe bóle ekkán ham goré, honó fonná fora de kiccú no. Mog bagi ókkole e iskul hín maze de asé, tarár Mogor de asé, zatiyo torana wagaira ókkol de asé, forat de duwa. Hotá buijjó né? Te iín de asé, eçe duniyaire elan goré de, añára eçe fonná forar, eçe cánti ói giyé, wagaira, hoódde bekkún misá hotá. Te eçe Chin Pyin or maze, Chin Lumyo hoódde iín ebbe nai fán ói giyé hoódde. Buijjó né? Mizoram óite, Rengun óite, oçe oçe zin aró nam dóijje. Eçe eçe dai giyé goi. Ebbe zin hoódde 100 foijjonto, Chin Pyin ottú manúic ókkol bóle, dai giyé goi de asé. Buijjó né? Te iín hotá hoitám saidde bazi ókkol. Mog bagi ókkole, Chin Pyin or maze zin asóli nosóli koum ókkol accíl, Chin ókkol accíl. Ítara zaga zomin ókkol hári loiyóre, baáttu Mog ókkol aníyore, family family tarár zaga zomin ókkol buwai diyé de, hínor mutallek Chin ókkole yar age abas tullíl. Aró hoil de hondilla, tuáñra Mog bagi ókkol, eçe tuáñrar zaga no yián, tuáñrar hók no, tuáñra añára Chin Pyin ottú eli zogói. Añára tuáñrare maribár age, mojburan tuáñra zodi eçe goddarai goródde óile, añárattú tuáñrar uore hát tula foribó. Hátiyar dóra foribó, tuáñrar mukabela gora foribó. Yar agottí tuáñrar zaga, tuáñrar ze yekaim bene ór eçe zogói. En hoiyóre tará abas tullíl, bedin no uddaya. Dehón na aijja foijjonto. Buijjó né, Chin ókkole ettú dár goi Mog bagi zalani. Buijjó né, ottacari sói no fari. Buijjó né, endilla gori zulum gorer eçe zin duniyai no deké. Hotá buijjó né, hendilla, odo de, nafs endilla. Arkanor maze Rohingya ókkolore héen gori zulum gorer de. Aijja foijjonto iín beci zulum gorer Arkanor zominor maze. Zodi hókor zoman no táito, ó Rohingya ókkol. Hóbor sára Rohingya asé de mari felaito, iín hondilla zalem ókkol. Military ki zalem? Military ttu dobol zalem. Ei baror Mog goille de Mog bagi hoódde, ei party hoódde. Hotá buijjó? Añárar Amir sábe hoói diyé de, añára asóli Mog zin, añárar motó beci deri óite accíl, añára ítarar kessú no goijjóm, ítara añárar ducmon no. Ítara añárar ducmon, añára ítarar ducmon no. Ítarar motó añára milito óiya. Baáttu Mog bagir nam diyóre ziín asé, e party nam diyóre goilló. Tuáñrare añára Arkanor zominor maze táito no diyum. Hotá iín no fúno niki? Añára Mog unor duñraidde no. Mog iín loi añára naras no. Beijing ókkolor zomanat beci lamba thaim óite de asé, agor zomanar lóti añárar loi Rohingya loi mili zuli aiccé. Mog iín loi añára óde óde añára taaluk rakkíyum. Iín óde óde Arkanor zominot táibo. Añára ítarare duñraidde no. Añára ítarar loi milito óiya. Mog bagi e party ziín baáttu góliyóre Arkanor maze fosad gorér, Rohingyare zulum gorér, oinno koumore zulum gorér. Fúnor añára oinno koum uddá, Sangma koum uddá. Ehón ARSAre support gorédde, tuáñra fúinno hoói no fari hóbor maze fúnot dóibo. Oinno koum uddá ARSAre support gorédde, ehón hálot sógoi. Kiyólla Mog bagi ókkole héndilla zulum gorédde ere. Ziín duniyai hoói no fare, bazi ókkole internet, telifón golai no fare. Buijjó né? Tóile mor báiyain, Mog báiye mon mani zulum gorí ere baár kúle ítara yom som gorér. Rohingyar fuain kulot loi dahár. Ítarare modot goré de iín dahár. Inti dahár, onti de ere hári félai de tara no tule. Hotá buijjó né? Rohingya ki hoór? Ó, hoó de añárar Mog bagi beci sáhaijjo modot gorér. Beci aram gorí buzái fari. Ehón Mongdor maze hoó de aró wafes golai di cóoror bútore. Iyattún aró moza ar ki. Buijjó né? Azadi fai giyé Rohingya ókkole. Ó Rohingya ókkol, bekuf no táikko. Mog bagi hoó de baáttu góli ziíne zulum goré, e party, me party hoó de, iín óiye de bana sirif Rohingyar ducmon no, oinno oinno koumor ducmon iín, Bormar ducmon iín, Bormaye age tháar no fade, ehón tháar faiye, hotá buijjó né? Borma hono hókumot, militari hókumot añára gom hoóidde no. Dec yían ódde hókumot Bormar átot táibo de. Añára zendilla yar age accílam, Bormar maze uggúa Rohingya thaim dal umi hoiyóre, añárattú yían laf de. Añára Arkanore alok goittó saidde no. E Rohingyar bútore Arkanore alok gorí salai farde beçain, hé beçain nai yó. Buijjó né, iín hoilé no óibo. Hé Rohingyar dec gorí salaibo de endilla beçain loi Allah ye añára Rohingyar bútore no de, añára nosib gorá, hotá buijjó né? Añí kiyá no zar, iín lamba kahani. Uán hámaha hoiyum. Añára Mog un loiyóre mili táibolla hoóidde ziín añárar loi beci sodiyó deri óite añárar loi mili zuli accíl. Buijjó né? Iín añárar ducmon no, añára tarár ducmon no. Ítarar loi añára milito óiya hoóidde. Mog unore añára Arkan zominor maze táito no dim, ítarar loi no millum. Honnín? Mogor party, e party, me party hoódde ziín baáttu góli ere asé Arkanor maze fosad gorér. Mogor dec banati sar. Ítarare añára honódino zaga no dim. Arkanor zominor maze ekzon Rohingya baki táile uddúa Mog iínore añára eçe táito no dim, incállah, biiznillah. Allar modot loi hoóidde, ó Rohingya kiyá raikkó. Hók gorí uráiyo, hók gorí uráiyo, bazi ókkol. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.